Mrs. Nengchun, participate kasā. So, mayarnaobingna shida thangkasā, participant bingna mayarnaobingna shida thangkasā. Ready? One, two, three. Ashi hi, shepala shepala lei, kok kok rong lei. Cho, mai ka, copy chair ko. Cho, Madam Thenchun, copy chair lo. Arui second, second hi mada, second hi mada, mada rong le second and third hi. Kafu le. Third. Third. Akhava surrender sākahai thei. Kakai maleimana. Cho. Try sālaga first, second, third division sālala ni. Kashak masāsa.